Ha? Oh, beautiful eyes muna. Beautiful eyes. Oh, beautiful eyes muna. Beautiful eyes. Beautiful eyes. Eh? Beautiful eyes. Oh, beautiful eyes muna. Oh, beautiful eyes muna. Bigyan kita food. Nagtahimik ko. So, ang cute. Oh, ang cute na yung nag-beautiful eyes ko. Ang cute niya ni. Aynan mo naman yan bago sabihin.